Fólk sem þarf á heilbrigðisþjónustu að halda verður að geta treyst því að þetta virki þegar á þarf að halda. Til dæmis eins og fólk með heilabilun. En það er fólk í sárri neyð heima og bíður eftir úrlausninni mála mánuðum saman. Biðlistarnir lengjast með hverju misserinu sem líður, hjúkrunarheimilin eru fjársvelt og þar af leiðandi undirmönnun. Aðstandendur sem eru í umönnunarhlutverki heima fyrir fá mjög takmarkaðan stuðning og hjálp. Hverslags er þetta eiginlega? Við vitum vel svo sem að það er verið að gera hlutinni vel og mögulegt er á hverjum stað fyrir sig, en það er bara einhver stað vitlaust gefið.